Tere, tere! Nii, alustame sellest, et redel on siinsamas. Keerame ennast ringi, vanalinna peale nii-öelda. Ja vaade on siit selline. Ootame edasi. Selle korstna kohta muidugi ei ütleks, et ta väga heas seisus on, aga ellu jääb vähemalt siin küll. Nii, antud hetkel on see pesa, mida mulle alt näidati, on siin. Ja ütleme, kui panna see kaamera näiteks siia selle posti külge, siis oleks vaade selline. Õigemini, noh, nii kõrgele ei tasu seda panna, sest siis võib-olla tõepoolest siia selle toru külge post, et see on umbes 1,5 meetrit post. Siia saab nagu toru panna, sama pika, siis on vähemalt kindel, et see asi nagu vastu peab. Muul juhul ei saa seda nagu väga garanteerida. Aga probleem on see, et posti tagant vaates kaamera tuleb näiteks, või noh, see tuleb ikkagi välisküljele, eks ole. Et kaamera jääb ka siis järelikult välisküljele. Ja kui ta näiteks niimoodi filmib, siis võiks see pesa näha olla, kui seda pesa vaja on näha. Aga ma kahtlen siiralt, et see on see pesa, kus viimati elati. Et mulle tundub, et see õige pesa on hoopis see näeb natuke asjalikum välja või siis oli rongaema natuke tublim. Aga vaade on üldiselt siit on isegi Linnahalli sadam näha, näed. Ja sealt hakkavad juba see A-terminal ja Tallinki hotellid ja muud sellised teemad. Et siit selle posti pealt saaks vaadata näiteks nii siia et näeb ka Niguliste kiriku ära, aga muidugi need postid jäävad jällegi ette, et no neid siit vahelt ju saagima ära ei hakka. Loodan, et see video nüüd mingitki aimu andis. Üldvaade on jah selline, täiesti ilma zoomita. Nüüd läheme. Siin on see esimene rongapesa. Tundub natuke rohkem ajast ja arvust kui näiteks see rongapesa.
siitpoolt vaates vast ei paista päike nii hullult peale. Pirita kohta iseenesest küsisite, et teletorn on seal. See on veel sadam, aga Pirita jääb kusagile sinna kanti. Aga ega seda noh, kuigi palju ähmaselt on näha. Selle jaoks peab ikka tipptasemel selge ilm olema, et seda asja näha. Seal on see lauluväljaku kant. Lasnamäe paistab siit väga kenasti muidugi. Nüüd olemegi linnas tagasi omadega jälle.